大家好，我係 Jack 啊。咁啊，上次同大家開咗個頭啦，講咩叫 Agentic Design Pattern 啦。咁我哋 cover 咗一啲 basic pattern 啦，例如 Single Agent 啦、Sequential Agent 同 Parallelization Agent 啦。咁啊，都講咗咩叫 Race Condition 啦，幾時應該用 Sequential，幾時用 Parallelization 啦。嗱，今日咧我哋就會進入翻少少嘅 topic 啦。咁啊，講一個叫做 Review and Critic 嘅 Design Pattern 啦。如果你第一次嚟呢個頻道，阿 Jack 係一位現職金融機構嘅 AI 工程師。喺呢度，我會分享一啲有關用 AI 提高生產力嘅實戰方法，令唔熟悉科技嘅普通人都可以變成輕鬆駕馭 AI 嘅 Power User。如果你都想學下點用 AI 解放你時間，記得 subscribe 呢個 channel 啦。好啦，咁開始之前咧，就想同大家分享一個 machine learning 嘅 algorithm 啦，一個 concept 啦，叫做 Generative Adversarial Networks 啊。咁啊，中文名叫做生成式對抗網絡啊 GANs。咁呢個 algorithm 咧，其實喺2014年咧就已經有提出咗啦，係啦。咁佢用於圖片生成嘅，係啦。咁佢當中有一個好得意嘅 mechanism 嘅，係啦。咁如果大家係玩過即係Gen 圖軟件咧，其實個底咧有樣嘢叫做 diffusion model 啦，係啦。咁咧佢由一個 noise 去生成一張相咁樣，係啦。咁佢生成一張可能真實嘅相片啦，就好似狗狗咁樣啦。生成式對抗網絡咧，佢就有兩個好重要嘅 component。咁一個咧就負責做 generator， 就 gen 相嘅。另一個咧就叫 discriminator， 去判斷咧呢個 generator 生成嘅相咧究竟係真定假嘅。咁佢當然本身已經有啲 training image 去訓練佢做呢件事啦。咁但係咧佢哋有一個好得意嘅 concept 咧，就係一個 review and critics 嘅一個對抗性質嘅 concept。呢個 generator 佢生成嘅相咧，個目標咧就係要呃到呢個 discriminator 咯，而呢個 discriminator 咧就不斷去判斷，佢呢啲相係真定假咧。透過呢個兩個都係 AI model 嚟嘅，係兩個不斷對抗嘅時候咧，佢最後即係兩個不斷 iterate improve 啦，令到佢最後生成嘅相咧就真係以假亂真啦。定係可以借用翻呢個生成式對抗 network 嘅一個 concept 啦，去起一個新嘅 design pattern 叫 review and critics。咁其實做嘅嘢都係類似一樣嘅啫。我哋揾一個 agent 咧，例如佢 gen content 啦，去負責。另一個 agent 咧就負責咧根據一個 checklist 做 review and critics。如果唔合格嘅咧，佢就會俾翻呢個 agent 做 review 去改翻，俾翻啲 comment 佢。咁呢個 agent 咧又會根據翻啲 comment 去做 improvement， 又去俾翻呢個 review and critics， 又係攞到 feedback， 不斷 iterate， 令到咧 agent 同之間可以咁樣透過 collaboration 咧，俾到一個最 optimal 嘅 output 出嚟。好啦，咁呢度俾一個實質嘅 Divi 例子咧，大家望一望啦，點樣係一個 review 同 critics 嘅一個 agent 啦。咁呢度我就整咗一個好簡單嘅 social media content generator 啦，係啦，佢幫我做嘅嘢好簡單嘅啫，就係一個 LinkedIn content。係啦，咁啊出一啲 post 啦，咁咧個 content generator 咧就會用佢即係 free flow 咁樣去 generate content 啦，係。然後咧有個 reviewer 咧，佢揸住一個 checklist 去睇下你而家 generate content 咧有冇 fulfill 到呢啲要求啦。例如有冇啲 hook 啊，有冇啲 credibility 啊，個 structure 成點啊，啲 tone 點啊，係。然後佢就會 output 翻一個 overall score，一個評分，一個 improvement 嘅 comment 啦，係俾翻呢個 agent 啊，佢就 review 翻呢個 draft 啦。然後咧呢個 loop draft 咧，佢要有個方法 cache 咗呢個 overall score、reason 同埋 improvement content 咧。咁我哋咧就要用一個 loop 嘅 node 啊，係。咁咧大家可以用呢個 logic loop 啦，係啦。咁咧去加呢啲 loop variable 啊，係。咁每一次咧，即係我有一個可能我呢個 content generator generate content 完咧，其實我就會 update 翻呢個 loop variable 咧嘅current draft。咁咧呢個 current draft 咧又會俾翻 reviewer 去望，然後咧佢 update 翻一個新嘅 score。同埋新嘅 improvement content， 咁下一個 loop 嘅時候咧，呢個 content generator 咧就可以用翻咧佢上一個 generate 咗嘅 draft 啦，上一個 draft 嘅score 啦，同埋 improvement comment 啦，咁我就係根據翻呢個 draft 去做 improvement， 而唔使 start from scratch 咁樣去寫一次，咁就做到一個不斷去 generate content、review、評分、loop 下 round， 望翻上一個 draft， 望翻上一個 score 同埋 comment， 去重新寫一次 update 完，俾個 reviewer 再嚟過。咁樣去 iterate 啊，亦都有一個叫做 loop termination condition 啦。咁就係你個分數一定要大過7分，佢先會完嘅，係啦。咁另外亦都有一點要注意下咧，你見到咧，我呢個 content generator 咧同埋 reviewer 咧係專登揀咗一個唔同嘅 model 咧，去避咗一啲 bias 嘅問題啊。係，咁呢個就係一個好簡單嘅 review and critics 嘅 workflow 咧，就可以用一個咁嘅 mechanism 做到出嚟㗎啦。咁呢度我哋試下行一次啦，咁就叫佢寫一個關於RAG 嘅 topic 咁樣啦，幫我試下 generate 一個 content 出嚟，咁我哋睇下佢點樣啦。咁啊，佢有 content 去 generator 啦嚇，跟住有個 reviewer 幫我做嘢啦嚇。跟住佢就收翻上一個 content 嘅 score 啦、improvement comment 啦，跟住去改佢啦。咁就嚟咗2轉到就完咗啦，係啦，大家見到咧
就出到一個大概用咗1分鐘時間到啦，咁就去完成咗呢個 task，就 loop 咗2次啦，係啦，咁就完成咗一個非常之高質素嘅LinkedIn post，就出嚟啦。好啦，咁 review and critics 呢個 design pattern 咧，個好處都好明顯嘅，其實就係佢有一個好啲嘅 quality 啦，同埋佢一個 self correction 嘅 capability 啊，係啦，因為 agent 係可以即係 reasonful 去睇翻自己 make 咗 mistakes 啦，又透過2個唔同嘅 error model 啦，你哋個 model 咧可以用一個冇咁 bias 嘅方法咧，俾到啲有效嘅 feedback 佢啦，令到可以根據翻呢個 feedback 咧去做 improvement 嘅。咁但係咧，嗰個 concept 都好明顯嘅，因為我哋呢個 iterative process 咧係點都會有 latency 嘅。你大家見到咧，我淨係即係我啱啱嗰度係行咗2 round 啦，咁就每 round 大概30秒，咁2 round 就已經1分鐘啦，係。咁我 response time 一定係會慢啲啦。我哋係用緊時間去換 quality 啦。第二樣嘢咧就係咧，每一次咁樣行呢個成本咧，因為你會 iterate 幾次啊，個成本上嘅咧一定比你就咁 one off 咧係高嘅。係，咁呢樣嘢就大家要 balance 曬，我哋究竟係要quality 啦，定我哋想要個 performance 嗰個 time 係短啲嘅咧？係啦，咁呢個就交翻俾大家決定啦。如果你係需要嘅嘢係 quality 多過你要個時間咧，咁其實 review and critics 咧呢個係一個非常之有用、非常之重要嘅 design pattern，大家可以嘗試應用喺自己嘅 AI system 上面。咁今日條片係咁多，有問題嘅下面再留言同我講啦。我係阿 Jack，今日條片係咁多啦。中意呢條片嘅記得 like 同埋 subscribe，我哋下次見。